tum perang kitum kan kihang nang kop alam ke bang ke lahilo kidam tang ladak ni litum Singhason along APHLC iklem bari mabang pu ake hai duri terang alang di lam the puthak sinon ni litum nang litum phanang kihang no kihang nang kop alam ke bang ke lahilo alang li APHLC kiseng pen APHLC long sidulo la penonta alang li ladak si dobo mason lang seta mi noni litum nang litum achipen rada phan ke pachini kangtung la pen kidoan APHLC arada phan la pen Singhason along kidoan APHLC ke klembang tu bang pitum phan sitami ke pachini kangtung alam ke la hello alang li non amat ni tumalong dobom lang tu sitame atumi apor hot ni litum ladak CC committee pen executive meeting kidohot ciparai pon si alang li phana bang ke nilitum APHLC hoi pen abang alang li phana bang sor pon plot lo kisor pon plot nang ko alam thea bang ke la helo kidam tang surihini ra ingko raise ningkan 2021 ningkan MEC election aprang pen alang li ladak jai kathar bang election nang tulo Singhason pen hala bangso jaiga thar bang election ang git thura hut setami alang li arlu pen BJP along kachirab dun lapuson sinili tum thek pon long lo tibai phe seta nili tum alang li phan thang ta ku peder lo chokji mini meji mini pusi lang bom lo kyong dung amoni tum phan alang li BJP long papa join dun lo lapena jahak foto mokha video mokha seta nili tum long do la monang li tum phanang pipo la tanang li tum peklang ponon la sialang li hala so chitame BJP along cherabdun si BJP phan pe hai rong lo anarlo ke APHLC long dumpo ajulo te BJP kam claim pola sonde titi seta meji mini pusinil tum langbom lo sita non MP election ahur an setame alang li bangke anarlo ke APHLC long nang siklang dumpo ajulo te BJP phan claim pirong titi la pusoni litum heglong lo chini dak lo lapot si alang li phan lang bom sita alang li ki klem bang nang hing no bom lo non ladak APHLC ang bong sita me joy pen paju pen ke dang ni litum Singhason ang bong sita me nakithak dun je phan si alang li klem bom lo lapot si alang li joy pen ladak ni litum along nang dudun bom lo pulo tangte non amat ke MP hot ke jat le punon sita me dang APHLC pen sini litum chipahai de lo seta laso ka chipahai de along puthot la sawut ke pak kon thujia phan bangke BJP tumalang li phansi jasemet chirim lo la potsi tum egiditi ba meeting phasi nili tum chiparai de lo ake hai juri terang ke kidam tang mai phu barim lo la salang li phan bangke atumi tariki thom bena bangke APHLC hoi pena bangke ladak nili tum Singhason committee pen lo ba APHLC ahin pena bangke alang li phan ke nili tum sorpon lo laposi kado gobe karbiang long arat la peninsula arat la pen Singhason chot kalilo kosan la maha west karbiang long district kunon committee doan PS committee pen chenglong village level pen doan sitame la pendak Singhason long PS thongkebra isido la thongkebra isia rat atuma phanta nili tum pachini loje ake hai juri terang aphan chelang don ripo nili tum pupe setame APHLC pen hoi pen abangke chelang un elo athialang like APHLC kalilo lapen diri terang setame party akaprek kiklem tang hoya tang pola bangke nili tum chipudunune setame APHLC men pen ba APHLC phansik prongsi biasa long kilut po bangke alang li sitame klem long lelo lapot si monon phialang li mesen pen arji kidinga phi kachi wang thu pule hala le lam ka prek lo hala bange mithu sen pulo tang de lage monili tum silang pon po deng de bu phanda kalilo seta non alang li phan ke theklong bangke alang li ki ahoga haglo BJP along openly galang li surrender dun puge kali seta arlu pen alang li BJP along kam niklem dun lake chini dak alam lo ke pat opene ke langon ya pen alang li phan ke pu kali lo lake approve do peme aposi lake karbiang long pen kadog vera tum ta bang hunang ne terang sango phan kopia posi alang li phan ke pe sunma ko bangke ahog alam lo alang li arlu pen BJP long claim dun 2021 aprang ke nili tum chini dun de seta 2021 MEC election pen ke alang li BJP long claim din long lo
laposi ni tum chingwai sar chi don sar pen selang li phan ke EPHLC pen na bangke sor complot lo lahilo pini ke phalam ke bangke Pinungwela ancor terutama nilitum bangke target tu bang suri sian ke nilitum sewang jadi EPHLC ekor itu an lapet nilitum an ije pipai purun tum an sewang lapi itu nilia nalitum media teng nuta an lo lapen ke nili bodoh koi fan tan pajetak lo lapen singhason long ke EPHLC menit ke awe lo pule puder kita cok alang lilong general secretary ta celang donde lapen ke Presiden ta celang donde lapen ke nili adwayar lo nili methanga matalang lilong dudundik puludang te singasona muni tumas alang lilong kerap tulang lasi alang li sedami alang li jongsi ke klaim mesen potak de kurang tu jongsi klaim jongsi pamimik pudang te ibang jilang ngahut pangke nilitum MLA pencenglok emisi lo ke nilitum ke cepa ye pansi nilitum non ke bini pencenglok ke pinang anakam klaim pon je panitum kasih sikdo laposi alang li pan same nitung ke kasorsa ban ke putot palam kali alang li sarkar yodo huda jok si alang li ke claim mission jong si claim pon lo potang nitum katu ka biar rata mi alang li patsi putot ke bang jilang utami pai pon po jong si ke claim mi pon pe potang te nitum non MLA pen cenglok la pen mu MEC pen cenglok putot MB kang bai hosta mi nitum APHRC pen nitum ke pai pansi tum claim pon pomlo jong si alang li jong si claim pe misen pote nitum alang li to masa ku cirap tun rongji jong si claim te keder potang te la bangke di tum main pen ke APHRC pen ke khaya pharmacy ka jesong alang li ke damtang MEC election ho setame dak vice president purong hanga sangho do lapen inu teranga sangho lata EPHLC long active avokar lo halatum kongres long join nun dar lo hala suhut amasi kopia pasi ke pa join nun dar lo ma pulo tangte alang li hala suhut tiket hanglo long le dar lo jaiga thar si dak nang thurong lo aposi daga bangke jaiga thar phan alang li phan parem janangi parem redat pulo tangte local an local la solama putak mun fining jeno dagi na an local la tum sitame wangun det polasi la solam pachini nangi de jage local la tum kali te hayun e polam pachini nang jaiga thar phan aposi nona lang li bang der aposi nona diku parem delo pote monex ke bang jilang bangke bang hai hello pot ni thulong po pusi alang li ka sisi la aposi hala teranga sango la pensinga son sisi along a vice president alang li tum ke join nun hot ke congress along ke join nun la son si pula ladak singason long tiket tipi nitum ning po pede lo la pen diuri terang alang li kam ke claim cipadu olo paisa khoros olo alang li phan tiket pipi da masi nile tum ke ninge oi ninge duk masi nile tum ke congress along dunang kok lo lasi ki dun jia phan seta nile tum alang li phan seta me permission hang lo la pen alang li pen seta me permission ang pidun lo seta alang li ninje lo la pen ang ko api tu advisor kam sa sangho la pen ladak singa sona long a secretary lo a general secretary lo diuri terang president lo hala suhut lapen hala ladak sisi long a general secretary lapen advisor atau phan seta me BJP long pa join nun dalo asi BJP long ke join nun hot pulo je non ke jaiga thara long ke chelang nun bangvelo nili advisor sita lang li long chelang nun de dalo lapen general secretary sita me lang li long chelang nun de dalo lapen a president sita me chelang nun de dalo non ke singason ke EPHLC ke avedelo pule pude tame pulason si pulotante secretary da pa join nun dalo advisor sita me join nun dalo president sita lang li long dudun de dalo pulotante president ke malo alang li ke yuri terang lo sehala so talason theglong lo lapen a jahak alang li hala phangchu james phangchu lake omor singh tu so ong sa rapok long lo alang li long setame general secretary la babuti solo lapen alang li yuri terang hai alang li tumbang ini setame mapla ke charwak dam hai an setani li tum theglong lo setala so kini li tum action and eda to senti minute si eta non no ya lo ke penya prut duma padim bang gelailo non MP election jude setame alang li isia alam ka viral dolo je laso viral bang kala hello nili tum an phan tanang pati poner ason je omor sing tu sojong si ke claim ke tam jong si mesen pulo tangte non ke bang gilang tami alang li phasi nili tum ke do anarat si tame pe hai dun tupu lason si ku pe hai dun tupu mane ke dam tang da alang li pe hai dun elo la pul hai alama bang ke hai dun tupu ke nili tum do anarat ta pulu de nili tum ke pe hai dun long le de lasi lason bang nili tum ke chak tum ke nili tum ke nang pati ponang li lasi pe hai dun tupu pulo tangte lagi ke bang jilang ni si talang phanjong si personnel jong si omor sing tu so bang mesen kam jam ta pipon thubom pulo tangte ratun thubom po
tela so menit ke nili tumolong do bom te chok sidat poke alang individual ami thang kereng ji phan gari motor kam juklem bom mission bom lo potang te rabdun bom po polo te chok sidat tu anjong si claim kita mission sedat pulo tang te ke bang jilang MLA la pen MEC bang ke APHLC phan ke pa hi phan si claim rong hi puga mati di claim rong hi pulo tang te la ke ther hisab lo mati di nang lang pami medat pulo te non pe na ba ke nang rap re di nitung APHLC phan claim nun rong hi la son pinak lo mati di la posi la hai ni tung theklong lo la posi non ke bang jilang apon se tame ka phire me do bong posi alang li phana bang ni li tu mahin ten so ponang kong lo nda hello hin kan churung mili dak 20 nong Singason constituency presiden hin pen kening ye po bangkala pui hello alangli diri terang alangli ke dak lokal Singason amunit ke amunit lo ke damtang ta ex president lo seta alangli ke claim ke damamu nonili to theklong ateng polotang te alangli kachekong te APSLC parti abonit si cipu serta ni tum dak sise hin pen ke theklong teng polutang te alangli analo lo ai sababang ke din to bangke episel sia son si sekong ta ajolo ta alangli bp akam dong klem ro ne pine son ni tumang theklong lapen alangli phan ni presiden hin pen pa achidi thuya bangke ye ala Yuri terang alangli ke Singason ng bong APSLC presiden ke manceng lo dak ba parti pas ke wana banglo tebon sa alangli jo si ke claim ke da mission posonte itum non kaduk ka we dalang de khang sini tum ke lang pon seta alangli bangke non la non claim bom APSLC na Singason constituency along CC committee along ke alangla member tabe alangli LA committee along do dai mane la pen central committee along sa pede jarap do dai mane lapang bang ke ni suram dalo sedak CC along bangala member tabe thang tabe tebon seta dak CC along pen alangli thang kaching ki che thana ge ja de tanta alangli jongjung la PS3 ta dampo ke thang dam umum dam lepen ke juga dam tak MP election result klang depen Singason ke nong sekep ke ala jolo tema Singason pe na bangta hai den lo te ka biang lo bangta episode lan hai pu chini pen aten alangli ke hai pu ala so party ke pia bangke alangli aninga cho poisa punana pia sene bang pi jai jai amat Pakila long thong kep lai ni do piasa long bangke pi da pachitang tu ane dai hoi to lang li pi da ka dia rong no ku kia rong no ko te ta pi che ta o alang li ata no ta pasa da dolo ki pia bangke tu we ho te pi che lo pa bangke ta thal lo la cha ta lang li ko na lo ne la ji tu chi cha than dam pele aning che cho poi sa ade ma bang pi dam lo ta baki kita bang piasa phan ke pi dam tu the asong si lang mig lu pa di ma bang kya alang litu dam lo ada parti pidam lo je pini ke parti na ke pi ke bang po lo ala so prang nut bai ni alang ni long ke chelang do tum than dam lo bang ke ho parti pidam ho bang ke rong ni de phat pidam lo de ho dak lang mig lu area aro la sar to bang ke pulo je kopia parti na ke PC CC tum la son ke claim rong lo Akibat ni tu sisi pengedak nak ceng white tawe, thana jathan tawe, je aku dah member mata kali alang ni ke. Pak member kali pusda alang ni itu parti si pulau pedak pene sisi itu benda inform nak kira kosong lah lah. Itu arah PST setiap parti pidam te congi ma cokci ma itu sisi hoi pen nang ceng white so te itu labang te. Kini itu sisi yang bang mata sisi kecerai itu kok. Tadi tu sini tu depend dan sih ho alo ke pidam. Na boleh ke picu et puta kali lasa bang long flip hop ya bar ing samri yo la kason puna na se alang ni jitu ahok pet jong se ladak Singason aphan ke mea kam klagi plo dang te na non national lang ni ka chu klab bang ke ni tum dak sisi ho pe na bang ni tum ke bong